သူလည်းမဟုတ်တခြားသူလည်းမဟုတ်
ီလူလည်းမဟုတ်ဘူးကိုလူလည်းမဟုတ်ဘူးလို့ဆိုလို့ရဟုတ်ကဲ့တယောက်တည်းမဟုတ်ဘူးလို့ပြောတယ်တယောက်တည်းလည်းမဟုတ်ဘူးဒီလူလည်းမဟုတ်ဘူးတခြားလူလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတော့စကားကနှစ်ခွပြောတာဒီစကားလုံးကိုဘယ်သူစသုံးခဲ့တာတော့လို့သာသနာသမိုင်းကိုကြံပြီးတော့ရှိတဲ့အခါဒီစကားလုံးမှာပိဋကတ်သုံးပုံမှာပါတဲ့စကားလုံးတော့မဟုတ်ဘူးဒါတော့ပိဋကတ်သုံးပုံနဲ့လျော်အောင်စတဲ့တုံးတုံးရဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်သူတော့ဆိုရင်အလုံးသိနေကြတဲ့မိလိန်နာမင်းကြီးရဲ့အမေကိုရှင်နာဂတိဖြေတော့ကရှင်နာဂသေနာမထေသုံးခဲ့တဲ့စကားလုံးလို့တင်လို့မှာဘယ်လိုသုံးတာပါလဲကမ္ဘာတွေကတော့ရှင်နာဂတိလို့ခေါ်ကြတယ်နာဂသေနာသာသနာတော်နှစ်တထောင်ရဲ့အထောင်နဲ့စောပြီးတော့မိလိန်နာမင်းကြီးနဲ့ရှင်နာဂတိတို့ဆိုသာသနာတော်မှာပေါ်ပေါက်ခဲ့ပြီးတော့ဘုရားမြတ်စွာဘုရားတရားဓမ္မတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေးလေးနက်နက်နားလည်ဖို့တိဏ္ဍမင်းကြီးကမေးရှင်နာဂတိကဖြေအကတ္တတမေးထားတဲ့ဒေဂောနေဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့မေးထားတဲ့ဒေဂောပေါင်း304ခုဘုရားတော်304အဲဒီ304ဘုရားကိုဖြေပြီးတော့မှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့ရှင်ဒီနေ့သိလိုက်တာပြင်ညာလို့ပါဠိတော်ထဲမှာသမဏေငါမှာသဒ္ဒတန်ဃာနာလို့ဆိုခဲ့တဲ့ပေါင်း2500သာသနာနှစ်ပေါင်း2500အချိန်မှတ်နဲ့ကဘာအေးကုန်းကြီးမှာပြဝရဏနေစုပြီးတော့သင်္ဃာတာသင်္ကေတော့ကဒီသိလိုက်တာပြင်ညာကျမ်းကိုဘုဒ္ဓကနိကေဆိုတဲ့ဆဲမှာထည့်သွင်းပြီးတော့ဟုတ်ရဲ့40ထဲမှာအပါအဝင်တက္ကသိုလ်တွေဒီကေ5ပြားတပတ်ခန္ဓာပေါင်း14000ထဲမှာချက်အပြည့်လို့တော့ဆိုရင်တရားဟောတဲ့တရားဓမ္မတွေကိုနားလည်ဖို့အတွက်6ခုဖြစ်လို့ဘုရားမှာသောတာပန်ဖြစ်တယ်ဘုရားညာစွာသာသနာတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတရားဓမ္မကိုနားလည်လို့သောတာပန်ဖြစ်တယ်သောတာပန်နဲ့ပြောနေကြသောတာပန်ရဲ့အရည်သေးကဘာလို့လို့ဆိုရင်မေးလိုက်ရင်သောတာပန်ကအမြင်မှန်ပြီးတရားကျင်းသွားတာပဲ။တဏှာအမြင်ရှိရမယ်တရားကျင်းရမယ်။လောဘအမြင်မှန်ပြီးလောဘတရားကျင်းသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒါသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်။သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အင်္ဂါ၄မျိုးဆိုပြီးတော့ဖော်ပြထားတာရှိတယ်ကြာ။ဒီ၄မျိုးထဲမှာအမှန်တရားကင်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်နေရာမှာအမြင်မှပြီးဘယ်နေရာမှာတန်လျာကင်းတော်တယ်လဲဆိုဘုရားရဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်ကြီးကိုယုံကြည်တဲ့နေရာမှာတစ်နေ့တိုင်းသိတယ်ယုံကြည်တယ်တရားကင်းတယ်ဒါကိုဘုဒ္ဓအဝိစ္စပတာရလို့ခေါ်တယ်အစောဘုရားဘုံမှာသိဉာဏ်ရှိရှိနဲ့လက်ခံယုံကြည်တာဝိစ္စပတာရဆိုတာအသိဉာဏ်နဲ့ယုံကြည်တာယုံကြည်တာမျိုးရှိတယ်ဆိုမှတ်ရအသိဉာဏ်မပါတဲ့ယုံကြည်တာရောမရှိနိုင်ဘူးဓမ္မေတရာလို့ခေါ်ဓမ္မပါဘူးအဲ့ဒီအသိဉာဏ်မပါတဲ့ယုံကြည်မှုကြတော့မှန်ကန်မှုကိုဥဆောင်အပေးနိုင်တယ်အကြောင်းမှာပဲသွားတတ်တယ်။အဲကြောင့်မလို့သိဉာဏ်ရှိတဲ့ယုံကြည်မှုမျိုးဖြစ်တဲ့။အတ္တဘာဖြစ်သွားလို့ရှင်အသိဉာဏ်ပါတဲ့ယုံကြည်မှုပြရတာဘုဒ္ဓေအဝိစ္စပတ္တာက။အဲဆိုဘုရားကိုယုံကြည်တယ်ဆိုတာမြတ်စွာဘုရားရဲ့အသိဉာဏ်ကိုလက်ခံ။မြတ်စွာဘုရားဟောတာမှန်လေ။အလျားကိုသိတယ်ဆိုတာဒီကြရယ်သာကတ္တဘောဓိတတ္တတိအစောဘုရားရဲ့ဗောဓိဉာဏ်ကြီးကိုလက်ခံလိုက်တာသံယုတဉာဏ်တော်ကြီးလက်ခံလိုက်အလျားကိုသိတယ်ဆိုတာဟုတ်တယ်လို့ဤကိုယ်တိုင်
đi nhà bà để dùng gì mua nhiều xí để đa cái đó chứ em đi ở với cha bà ta ra thì nhà mà này bắt đầu là lo xin này anh gọi này đại đi nhà này là khang chứ nhà mà mua nhiều xí để xí là bà lo xin chỉ đi ăn xin chỉ chơi nhà để xí là đi nhà bảo vệ tôi xin lỗi đó nó tôi nói nhớ rồi nhớ cái người làm nhà cả đi làm này phía sau lo xin bây giờ đi làm ra ăn luôn đi ra đây, à mà đi làm ra đuổi nên đông xí mà cố chân đi làm, tôi cố chân đi làm này biết sao được chứ, có ai đuổi đi, nhau cái hết được nhà sao nhà, cái đi cố chân đi làm, à mà lúc chơi chơi lại được chứ, lại xem ba bố, à mà đi làm này thứ hai xem ba này, chồng lại được chứ. Tất cả sài gòn của tất cả các mặt bạc hàm thì sài gòn luôn là khó. Hãy ra yên yên bạc hàm của tất cả các mặt bạc hàm thì. Anh là người nhớ sắp gắn là xem đi ra hỏi hàm. Anh là người dân ở đây, kaya tu sarai, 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 kaya dusrai ne kaya dusrai ka tomyo du asi dusrai ne wasi dusrai ka ne yo si mato dusrai ne mato dusrai ka tomyo di ho lai de ka cha dala ka bhagata deya seva agudala ka seva alau ti ja de era khu chin ya me lan sin a da a che kan chin sin buddha ba da man lo shin tan yaw mo shao a me lo pyo thế bây giờ thầy giáo cô giáo chú thầy giáo có dùng gì để xử lý các giáo viên dùng gì để xử lý cái nhà này dùng không được anh cái này ngoài đi cứ tự làm mà phải thầy giáo luôn xử lý làm nhau mà xong làm gì xử lý cô giáo đi làm được chứ không gì ai đi cứ tự làm mà phải thầy giáo xem vào cô giáo đi làm được chứ không gì xử lý xin lúc gì nên làm gì chăm chỉ đâu này, bây giờ nãy giờ chuyện gì cháu này à, chú cô nhận đi là, cô nhận đi là biết rồi là để bố cô đi học à, để xây nhà xây nhà sửa đâu này, ai à ha, để cho bên đi đi luôn coi đấy, tuy nhiên, bây giờ đang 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 cái nào biết rồi này, à, cô nhận đi là để biết rồi mà. Sưu đóng gì để được biểu ra. Bởi chân định là này mà chế sâu yên sưu đóng gì vô sưu ra mà đây giá vô bó. Thì mà gó nạ cao này nó giá gó nhà mà bó. Bó giá tư nạy á vào lời. Gó nạ này thả này chế sâu mô gó nạ vô đóng vô sưu ra giá lời xin. Bởi chân định là này chế sâu. Bởi chân định là này chế sâu. Thế thì gó chân định là vô chế khăn đi mà nó vọng vô sưu. Tamari chen sen de khu chen. Cô chen đình làm mà bà vên nè tamari chen sen de khu chen lô mà nhạc hù. Tamari chen sen chen lô ông yên mi sở lô xin. Tam bà bầu nè xe sở ra xì lệ. Ê đi tam bà bầu nè xe rè gà. Đi ông yên đế xa á lì ở gà tam bà bầu nè xe hù. Tam bà yên đế phong. Ở đây giờ mà đi nấc xe này, nấc đi chào thằng cô, xe này chào. Ở đây nấc xe chào cô, đi vào lò gà, nấc xe chào cô ông nội đi lục khoản. Tôi cứ đi đi. Ở đó lúc gì cô mới về, họ đi cô chơi tiền này giao này. Giờ mà đi xuống ra giờ đó, con này cái, tao đi chơi xe, chơi bi đồ, tao mới khai chơi xe, ông chơi lô xe đi ở đây, ở đây khai giờ đó mà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thế tạm biệt ông đã thay đổi lâu mấy solution này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thế mà bồ đồ gõ đạc ạ.
phân số mẹ gà đã được bố chị dòng mặt đi kèm đi ra phiếu đi lê bê tê xa yà nà rô tập đi nhô bố chị đi áo mà yết đi bí ra mặt bố nà khá chân dân chân này nè bố chị đi áo yết đi bí ra mặt vui bà nà chân em bố chị đi áo sợ là bố ra bà nà mặt chê kè tôi đi áo đi xa tôi muốn đạt được năng lượng này là sao? Bất chấp điều gì khi khăn đi đâu, khi bắt đầu làm nhân viên đang là ông chính trị chưa có bắt đầu mới, ai đi khi bắt đầu làm nhân viên bổ sung là bất chấp điều gì xí mới, bất chấp điều là chế số hóa mới, bất chấp điều là số lượng con người đủ công việc là điều sẽ phát triển được mà bất điều là chế số, bất chấp điều cao. ทุสรายเสวาโอเจนโตนะเอราชีคันนี้เราวิปัสสนาชินสินเจนไลโดชินบะเป็นเลยนะสุอนาเปยเวเรปัญญานะเนตันเตยะกินเนสุเรเซวยเอราสิงตะระบะเซนโยตาลุเปยเนเทฐิวิสิกัยสาเปยจาตะโพเทฐิวิสิกัยสาเปเรเตตะระบะ ที่สุดอ่ะมาอยู่นี่แหละอัญญะคุเออเมียนมันด้อยอะไรไปสิรอบนี้สิเกษตรสระยมมันน่ะเนี่ยเพิ่นเลยเออดังนี้อวิสสะตตาธาตุสระอ่ะตะบะผิดตัวรู้สิธรรมอปอมาอุตตะใจยะเลยลูกเตยธรรมอปอมาตะขันยุ่งจีล่ะเออดังนี้วิสสะตตา อังเกอวิสสะปตาระสาอีธรรมโหเจนต้องตัวลุอริยะสุโรเซนตรมยะภิยกตัวได้ตังฆะคงยุ่งจีเดตัวเจ้ามังกรเนี่ยขึ้นไปแล้วยุ่งจีเดตังเกอวิสสะปตาระอิญญะเนี่ยตะวะยุ่งเอ๊ะอตตะวะขึ้นตัวไปสรุปสิดีอีตรีริยะตัวอะไรล้างลุสรุปตะตะมาปุ๊กกว่า อิสสะธรรมะญัญญะโนโนทิ้งไปซ้อชอบได้อย่าชื่อเลยครับโตสวยอภาติลาเด้อริยะกันตะโนขอเด้อริยะสระอริยะตุรสัญญะกันตะสระญัญญะโนโนอชูไม่ป่าวดอกอภาติลาโหญัญญะโนได้เลยสวยปกกว่าเบราะว่าไม่ชูอึดได้ดิ ตุ๊กตานี่ตะคู่ญาณโนได้ดูว่าเตชะไม่ได้อูล่ะได้ตะเนาะสิยุสาเลตะคู่โหฉิถ่าได้ยะถ่าได้ส่วนญาณโนได้ปกกว่าตีวีชาจาใต้เนี่ยหอบล่ะครับเอ้อแล้วเวงาบาลีลาโหญาณโนได้เลยสวยปกกว่าอามังกะถ้าเอาซ้อมมาตุ๊อัตถะเป็นอันเนี่ยชื่อองค์เนาะงาบาลีลาโหไม่เพชรปูได้บางส่วนตัวญาณโนล่ะ เนี่ยรู้ได้ปุ๊บก็ว่าเรางาบาลีลาล้วนๆไม่ชูเลยต้องกามะนองวีสุบิแล้วเอากันครับอัญญะโดดุนี่ต้องมาเปลี่ยนสอดดีจริงๆขณะที่บาดาวีระมณีไตรขาพลานตมาริยะมีสอดดีชาเลยเอตัสสยะจ้องน่ะเลยกูอันเนี่ยจ้องน่ะรู้สิเนาะกูกูกาวยเลยสุดะอันนี้เนี่ยสิญีเล้ไปพี่แล้วตัดไล่ครับพอฉิงใกล้ยอมมาเพลินเลยดิฉิงนี่ก็ตัดมาเว้ย เอเยเล่นเนี่ยนี่อาจารย์ครับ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 
Tu ra mi re ya so ra. Tu ya do a che te khu khu cha. Tu pao lai mai so lo shin. Tu myan lo ra ti la so ra phet mai ma ba. Tanai. Tao mo Bhagavan phet twa yin ga do Ariya kanda ti la de myan myan no no hari ga ba ti la wo. Myan myan no no ma chu ma pao ma pyao ma ja ya aw thain thain sao sao de. Tao da ba pao ku.
ແຕ່ເອງາເລຍຍັດຫຼຸດຂໍແດ່ເນາະເດດາວ່າປົກກະຫົກບໍ່ຫົກດັນແຕ່ໃດໂຍຍາເດຕອນແດວ່າປົກກະສູດາຄັນເລີຍຄິນດວາລະແນ່ມັນມຽນດວາດາແຕ່ເນາະມັນມຽນບຸດຕັນຍາຄິນບຸດທີ່ສະການກໍບໍ່ຮູ້ຄັນເລີຍວ່າມັນເລີຍສົງປີລາກໍຊີຄັນແລະວິປະຕະນາຍານຍິນດາວ່າ အဲ့ဒီလိုတော့သာသနာတော်နဲ့ကျုံ့ပြည့်တဲ့အခါမှာဒီအတိညာမျိုးကရနိုင်တယ်တဲ့ဝိပဿနာအဲ့ဒါကိုကြည့်ဣလိန္ဒမင်းကြီးကရှင်သာဂတိကိုမေးတယ်တရားတဲ့လူတယောက်ဖြစ်လာပြီဆိုပါတော့လူလောကလူတယောက်ရောက်လာ တော့လာပြီးတဲ့အခါအဲ့ဒီလူငယ်အားနေကြီးမသွားဘူးလားကြီးပါပါဘုရားသွားတော့တော့ပါလူတယောက်ဘွေးဖွားလာတယ်အနှစ်သားနေပြီးတော့တော့သူအသက်80နေရတဲ့ဆိုရင်80သူနေသွားတယ်အဲ့ဒီလူဟာအနှစ်သားတော့နဲ့အသက်80အကျွယ် ตะยอกก็ရှင်ကြည့်လိုက်တော့ရှင်ดูดล่ะกว่าช้าแล้วครับๆเออน่ะปัดเสร็จပြီးတော့เมฆวงนี่ตะคู่เมฆได้ป่ะช้าต่อได้สรุปเออเตยอกแท้ล่ะไม่ยอกล่ะตะยอกแท้สรุปရှင်โหดูอ่ะปอกซะเลยดีดูอ่ะอูอี้โหไปตั้วนี่จู้ပြီးတော့โหบ่แยกนี่ป้องนี่หัวปอกซะนี่ชื่อนี่เตยอกแท้หลุโลโลเปียวมาเนาะเปียวเลยอย่าว่า ပေါ်မဲ့တနစ်သားကလေးနဲ့ဆယ်အဖိုးကြီးနဲ့ပြန်ရှင်ပြီးတော့ခါကြည့်လိုက်ဒီလူလေးရဲ့ဓာတ်ပုံနှစ်ပုံရိုက်ထားလိုက်တောက်ပြလို့ပြောလို့ရတယ်အရှိလည်းမတော်နဲ့တော့ဒါကိုပြောတာနတ်သာတော်နတ်သာအင်ရောတဲ့သွေးမို့တခြားသူလည်းမဟုတ်ကိုရင်ဘေဘီပေါ့ကလေးလေးပဲဖြစ်မှာပေါ့ဟုတ်လား မဟုတ်ရင်တခြားလူသားဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုပြောတော့အားလူလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကိုပြောတာသင်္ဍမင်းကြီးကမေးလိုက်တယ်နော်ရှင်သာကလေးကလည်းဟိုလူကြီးကလည်းကြံကြံပါပါမေးရှင်သာကလေးကလည်းကြံကြံပါပါဖြေတယ်ဘယ်လိုမေးတော့တရားတဲ့လူတော်ကပါလူတယောက်ဖြစ်လာတယ်တဲ့အဲ့ဒီလူကဇာတ်ပံသူပဲလားတဲ့သုံးဖို့တခြားလူလား ကဲဒီဘေးကောမေးတာနော်အဲ့လိုမေးတော့ရှင်သာရေကဖြေလိုက်တာနတ်သာတော်နတ်သာအင်းကြောင့်ဖြေတဲ့စကားလုံးနဲ့သူလည်းမဟုတ်တခြားလူလည်းမဟုတ်ဘူးမဟုတ်ဘူးလို့ဘာလို့ပြောတာလဲသူကဥမ္မာပဲတနစ်သားအရယ်ဆိုပေါ့ဆောင်နေတယ်လေပါမကြိုသေးဘူးဆဘယ်မကြိုသေးဘူးမျက်စိမမုံသေးဘူးတစ်ဆယ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့သွားချိုးပြီလေ အဲ့ဒီမုံကြီးဆိုရင်ဖြူပြီအဲ့တော့တယောက်ထဲလာနှစ်ယောက်လာဆိုတော့တယောက်လည်းပြောလို့မရဘူးတယောက်ထဲလုံးလည်းပြောလို့မရဘူးသူ့လိုလည်းပြောလို့မရဘူးတခြားလူရောဟုတ်ကဲ့လားဆိုရင်သူနှစ်ယောက်တော့မဟုတ်ဘူးဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒါကိုဖြေထားတာနော်ဒီလေးချာချာအလေးနဲ့စဉ်းစားဒါကဖီလိုဆိုဖီကဲ့ပွားသတ္တနာနီးနဲ့ဖြေတာအသာတော်နတ်ကအင်ယော ไอ้ตานี่หนออาล่ะตูแล้วไม่รู้ตะชาหลุแล้วไม่รู้อะแล้วตูแล้วไม่รู้ตะชาหลุแล้วไม่รู้ဆိုတော့ဣဋ္ဌမင်းကြီးကတော့မကြဘူးတမ်းနဲ့ပြင်းတတ်တယ်လည်းဘောကြဘုံမပေါ်သေးဘူးဒီဣဋ္ဌမင်းကြီးကိုဣဋ္ဌမင်းကြီးကိုရှင်သာရေကဖြေလိုက်တယ်သူလည်းမဟုတ်ဘူးတခြားသူမဟုတ်ဘူးလို့ဆိုတော့ ပြန်မေးတယ်အဲမဟုတ်ဘူးတခြားသူလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတော့တက်နိုင်ဘူးပေါ့အဲ့တော့မိလိမ့်တာမင်းကြီးကိုရှင်သာရေကပြန်မေးတယ်အဲမဟာရာဇာမင်းကြီးတဲ့မင်းကြီးငယ်ငယ်တုန်းကအရွယ်တက်လက်တနှစ်သားအရွယ်ကလေး အခုအရွယ်တက်
tu đà la mà tu la sao tu phi à bự à tu vô đấy ok à tu vô số lô sinh nhân tu lô biểu lô giả bảo em ở mỹ nam mỹ à bự sinh đó rồi cô đông ta anh em lì đông ta chả đấy à cụ em chưa biết à cụ về nhau là nó chả đấy cụ gái này nó biểu thế là người xin đại lý ngay để chi phí rồi xin phí rồi trả đó, thế là làm hậu vụ đấy, làm mất bản đất đi được khỏi đấy, tao bảo vợ đi ăn chén ngà sáu phí rồi nề đấy, sáu phí nề đi rồi chả, đủ lúc vô lại lưu xin bông đủ phía, tao chả đủ lúc vô lại chả lưu xin này, đủ nét sáu phí mới xin nhà, ok. A cụ đã tu nè lê sơ sáng vô chi nè đê, tà nhà vô tà chát mô hô vô, bông tu mô vi tà nhà, tà lưu nè mô hô vô. A mát tà nè đi, a mát tu nì tà nhìn như a chi ô, phân đô bên nàng lô. A mát tà nè đi sơ. A yà tà vô a chi nè, sân vô nè đê, a yà vô bông sáng tu mô hô vô lô tì lô. A đi lê sơ nè, sơ nga chi nè lô chi. Thì ít được dân em xí nì lên, dân thay ra dì lì xí. Mà dì được khách khai vô lại mẹ. Khó nà dì lì bế giang sổ lô xin, khó nà dì lì xí lì lạ. Thì bà bì. Ok lạ. Thì nì á rồi khá mà bè, thì nì á khá lạ yên, khó nà dì yô yá yá lạ. Á dì nì á rì vô lạ. Thá chuyên là tòa vô lạ. Thế nên dù, bèo nà mù lì gà xí đàn gà lao xí. Tôi đó, dễ sợ đấy, xe hình đàn như là mà đủ là. Tôi nè đấy, đấy. Thế là ngồi chê thang như là, mấy lần nào mấy ngồi chén lại đấy. Chê đi á đấy, chê đi á biểu là, cú bà mà nè biểu mà ông. Thám là đi ưu bà. Cú bà mà nè biểu mà ông là sao. Thế là ngồi ngắp biểu trả đấy. Cũng có bác giáo mẹ xa lối xin yên. Tôi bác giáo. Nóan lưu gửi lạ lạ xa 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 lối xin. Bên này thay thả nóan lưu. Thì ngay tư đàn em mà thả vầy này, nào tư yên này thả lạ lối xin, ế đi nóan lưu hạp chết bỏ. Mà rồi, thì thí lưu khó rẻ xin. Ế đi gà này, thì dưới biếng đó rẻ cả. Thì rằng trật dị, tất cả dân tế ở trên trang này, bí rõ nào thao bác chí, sinh lên trang đoàn. Ở gần gần. Trong này thì xử lý xin, tôi bảo cơ, ế đi nguồn lưu hạ, đối xin là lưu mê đối xin. Nguồn lưu hạ đối xin mà hộp. Đối xin hạ trang lưu đoàn này, nhà là phim. Thay mất lưu nguồn lưu mê xin về này, đối xin hợp xin kẹt. Đối xin thì nguồn lưu hạ trật xa lên mà hộp vũ. Nói nó mẹ bắt đầy đi đi đưa cháu. Bông giang trù lấy mà hộp. Thế là hộp nát ra to, nát ra in nhau. Thế là thật thế mà hộp vũ, thật chá hạ lấy mà hộp vũ. Thế là lưu ưu bà mà ưu bà mê anh ấy xin bia lại đó. Thế là mê nhì anh áo sông. Nàng anh ấy ngọt biểu đề, đá đá mát tăng đất đi. Bà sinh hà sát sát mì đoà rè, đà khu tà kè khu tà đoà. Tình yêu ô bì sát tì, tình yêu nô nì rô sát tì. Đà khu à chuyên là bì, đà khu à châu đoà rà. Tôi bà dù, tên nè tà lì yè gà gông sông đoà bì rò, nè nè tà yè yào mù là hù. Tên nè tà lì yè gông sông nè khá chà rò, tông nè tà yè yào là. Tên nè rà bà bù nò. Nên đá ra nên đá mà hậu vũ, nên đá ra để tâu nên đá mà hậu vũ. Tụ ở bãi lại tí bì đoà bì ở tớ đó, tất bì đoà chết lì đá. Nhớ ô bì sẽ đi, tớ chá giả chết là bì, tớ nê râu sẽ đi, chá nà gà chết đoà. Hà bâu vãng á sá rì mạng, tăng đề hà tí đề. Sê lê mạ chá, nào mạ sát bì lại đi. Họ đã xếp bí rồi lấy nền đi về cháu.
trong lên mũ xí đồ lên, trong lên mũ vụ dấu dư em tính này. Theo thế đó mà hồn, bởi đi đến xe ổn xe ra chị. Nhi áo đoá để chi lăng lý xe lăng lăng chị lại. Chị lăng lăng chị nữa chị. Bởi thầm á chị lăng hà dũ đi á chị lăng lá lục cho em bởi lục chị. Hồ vụ thầm á chị lăng dũ tỏa ưu lý. Má chị lăng dũ đi á chị lăng hồ vụ. Thầy ưu bởi thầm á chị lăng mê xì vệ nè dũ đi á chị lăng chân lăng ngay lạ. Bởi thầm á gồ dì bí rô, bởi thầm á gồ chì bí rô dũ đi á lục khó ra đi. Ấy đâu bởi thầm á mê xì vệ dũ đi á mê xì vụ, dũ đi á mê xì vệ, tát đi á mê xì vụ, tát đi á mê xì vệ, bởi đâu thầm mê xì vụ đấy. Ấy là gồ dì nhóm bí rô bíu ra ná xa thô ná xa ế nhô. Ta chí lê tu mô hô vụ, ta chá lê mô hô vụ lô bíu ra. Ta khu nê ta khu, cháu dô nê nê sát sáng hù rô xì rê, ta hô bíu ra, hô gặp. Ta nà rung á, ta nê ná lê ế yu, mà xì gà lô xì, xì xè rô, phô yi quá yi yu, xì bạc lá. Xì vụ. Ta sát bí rô ná lê. Ta nê ná lê mà mùi khá phá gà vụ xì yi, sẽ yêu sao mà thiên này? Ừ, cái này ô, nó ra đó, nó ra cái nhỏ đấy. Bà vợ ấy cháu lên mu lên đi à, xuất sắc đi rồi đi lưu tu lên mà học vũ thì sao tu lên mà học vũ luôn, đó là. Em mà nếu để ngài cho chơi, tâm yêu yêu là xin đi đấy. Bà vợ ngài này thì nào bà vợ chết à? Cái này là lăng quê đoàn đi bộ. Tôi biết được chuyện gì, tôi không bảo vậy. Bố ạ, tôi đi học hàng quê lâu, nên sao nhau quá đấy. Tao bố ạ mà, tôi đi học đọc chết. Thì bố ạ, tôi mà tìm lý lưu chuyện, tao bố ạ mà đi tôi mà chết. Ok. Đấy thì lưu này nhau hả, tôi học thế là tôi một. Tôi bị lưu chí đấy. Ok. Đấy thì em lưu của tôi thế mà cái thằng cha này học sinh mà thế nào cũng nhìn nhau như học sinh vậy thôi, ăn sao to, ăn sao nhìn nhau vậy. Đi lưu lên mà ông để cha lưu lên mà ông được béo ăn, hầu như đâu được đi lưu ở đây đó vậy, đi lưu ở đây đó, đi lưu mà đây vậy nên hầu như mà chết hà cháu ngồi đó, để cha lưu lên mà hầu này, để cha lưu rồi rồi nhìn đâu anh sẽ sang một cái nhà u có, để đi đâu đi à, sinh ra thì thiên sa này mà đấy. Ta muốn đi đi về chị, ta muốn đi mà quay về nhà bà là đâu, tu lê là, hả cả, tu lê là bây giờ mà ở quay về là, ta biết ở tu lê là ở quay là được về đây xem, ta cũng là tu vậy, ta cũng là quay một tu được giao mà có, cái đó ở tu anh đi, ở quay xe thằng là được rồi, cũng là tu vậy đi, ở quay xe thằng anh đưa tu được khó đi đâu là. Khó vụ, ế đại vụ biểu ra ná xa to ná xa kinh nhớ sụ. Tu lê mô hô vụ, tế chá lưu lê mô hô vụ lụ. Ê, mì lì nà mê nhì nè xin nà ngư tình nữ, bê xê mà xin nà ngư tình gà. À mà lãn nhau ngà, vi bác gà nà chên xin bác gà, xu đào ngà nè tu biểu lạc hà. À, dà mà tàn đà tì lù khó rê đê, tà bà vò tì hà yê, phí xin nhì tà khu. Sinh nhi tức khu hạ, xin nhìn nào này sát sát bí rõ nê rên lý. Khu rê mà hô vũ, chóng lươi, chóng lươi, chóng lươi nê rê phía sinh nhi tức khu thả. Ê xa yên là bó đeo hồ trên xa bia nê rã. Ê hú sở rã trên xa bia. Ê hú sở rã trên xa bia. Ê hú sở rã trên xa bia. Gê rê rã mẹ nê mê sở rô xin, kê lê bó hạ gà nê chóng lươi bạ mạ lạ. Chóng lươi hú. Thế thì ổ là lê sổ ra, nê chân nhà chân ổ đó là lạ, thế thì ổ là lạ. Thế thì ổ là, nhà bà nhớ nè, bà mua lê đào bạ. Hoặc là tê yên nè tê yên, mà tư vũ ở ngông lê đi à, yuê bì rõ lạ bì rõ, phú lê à, quen lê, thế là lạ. Thế chân nhìn mà hậu vũ. Đối với lê đặc khu vũ, đi rê mà chá sai lưu xin. Bà lòng nì lè khá chá rò, mì kì lì sèng là bì, bò gà, nhau ngà lì thuần là nà, tùy vù chá lì bè. Ê rò lò tùy rà hà. Ân nì yè chá mà tà khá rè, wò ngà nè thuần là nà, tò mò hò, tà phì phì dìn chóng lè là nà là. Phì phì dìn chóng lè là. Ê rà, chít sèng lò khó. Ê rà, wò dà mát tà mè dì.
continuity of phenomena ဘာဝတရားရဲ့ဖြစ်စဉ်တစ်ခုအဲ့ဒီသဘာဝတရားဟာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဖြစ်ပြီးတော့ဆက်ဆက်ပြီးတော့နေတယ်အညောနေရောစတိတစ်ခုကချုပ်သွားလို့ရှိရင်အညောဥပ္ပစတိနောက်တစ်ခုကဖြစ်တယ်အပုပ္ပံအသရိမံအန္တဟတိသိလည်းမကြနောက်လည်းမကြဆက်သွားတယ်ဆက်သွားပြီးတဲ့ကြောင့်လူကကွဲပြားတာမသိလိုက်တော့ဘူးဒီပြင်းကြီးကဆက်ပြီးတော့စီးနေတော့ခဏရေလို့ပဲထင်းမနေဘူးလားဒီပါဗျာဒီအဲ့တော့ဘုရားဘာသာမဟုတ်ဘဲနဲ့သစ္စာဆရာကြီးတူဦးကဒါကိုပြောနိုင်တယ်ဘေးနဲ့ဆင်းတာပြီသူပြောခဲ့တာဘာလို့ဆိုရင်သိရတယ်ဗျာတစ်ခါဆင်းပြီးရေမချိုးနိုင်ဘူးဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီစကားဘုရားဘာသာတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒါဘုရားဟောတဲ့တရားဆိုတာအကျမ်းသာအတ္တစ္ဆတဝန်လေးဘာလို့ပြောင်းလဲနေတဲ့အရာတစ်ခုပြောပြတဲ့စကားတစ်ခုပဲနော်အဲ့ဒီလိုပြောင်းလဲနေတာဟာအပုပ္ပံအသရိမရှေ့လည်းမကြနောက်လည်းမကြတပြိုင်နက်ခဲရှေ့မကြနောက်မကြဘူးဆိုတာတပြိုင်နက်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဆက်ပြီးတော့ဆက်ဆက်မိနေတယ်ဆက်ဆက်မိရင်လည်းမကြဘူးရှေ့စိတ်နဲ့နောက်စိတ်ဟာပေါင်းပေါင်းပြီးတော့ထဲ့သွားတာရှေ့စိတ်ခဲကိုနောက်စိတ်ကပေါင်းထဲ့သွားတာဆိုတော့အဆက်မပြတ်တစ်ခုတည်းလို့ထင်သွားရတယ်တို့တော့ရှေ့စိတ်မဖြစ်ပဲနဲ့နောက်စိတ်ဖြစ်ပါမလားဖြစ်ပါဘူးအပြစ်နိုင်ဘူးရှေ့ကပထမခြေလမ်းမရှိပဲဒုတိယခြေလမ်းမပေါ်ဘူးဒုတိယခြေလမ်းမရှိပဲတတိယခြေလမ်းမပေါ်ဘူးဆိုတော့လို့အေးရပါပဲဖြစ်ဖြစ်ရှေ့ကဖြစ်စဉ်တစ်ခုဖြစ်လာပြီးတော့မှနောက်ကဖြစ်စဉ်တစ်ခုကတိုးတက်ဖြစ်ပေါ်လာတာပဲအဲ့ဒါဟာ continuity ဆက်လက်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့တန်တတိလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဖြစ်စဉ်အဲ့ဒီတန်တတိလို့ဆိုတဲ့ဖြစ်စဉ်ကြီးကဖုံးထားလိုက်တာဖုံးထားလိုက်ပြီးတဲ့ကြောင့်ဒီပြတ်သွားတဲ့သဘောတွေကိုလူတွေမမြင်တာအဲ့ဒါကိုမြင်မှအမှန်မြင်တယ်လို့ပြောတာနော်တောတပံဖြစ်ဖို့ဆိုတာအဲ့ဒီဟာကိုအမှန်မြင်ဖြစ်စဉ်ကြီးတစ်ခုကနေဖုံးကွယ်နေတယ်ဒါကိုဖြစ်စဉ်ကြီးတစ်ခုကနေဖုံးကွယ်တော့ဘာကိုမစင်းစားမိတော့ဆိုဖြစ်ပြီးပြက်သွားတာတွေကိုမမြင်လိုက်ဘူးဖြစ်ပြီးပြက်သွားတာမမြင်လိုက်ပြီးတဲ့ကြောင့်အနိစ္စလက္ခဏာဟာမထင်ရှားပဲနဲ့ဖြစ်နေရတယ်သုရိဘက်ကဒုတိယတာဟုတ်အားလုံးသူရေးထားတဲ့အတိုင်းဆိုလို့အန္တတိယပဋိစ္ဆန္ဒစဉ်းကြီးတကူကနေဖုံးထားတယ်ဧယမတ္တဥရိယပယတအမတ္တိကာရာဖြစ်မှုပြမှုကိုနှလုံးမသွင်းမိဘူးတဲ့အလုံးမသွင်းမှုတော့ဘယ်သူကလာဖုံးလို့ဆိုရင်ဖြစ်စဉ်ကြီးတစ်ခုကဖုံးလိုက်တယ်ဖုံးလိုက်သည့်အတွက်ကြောင့်အနိစ္စလက္ခဏာမတိတဟုတ်တဲ့နော်အဲ့ဒါလို့ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ခုနကသင်္ကတစ်ခုကဖုံးထားတော့ဟိုဖြစ်မှုပြမှုကိုမစင်စားမိသည့်အတွက်ကြောင့်ဖြစ်စဉ်ကဖုံးလိုက်တဲ့အခါကျတော့အမြဲတဲ့သဘောကြီးကမထင်ရှားဘူးမထင်ရှားတဲ့အခါကျတော့မကျဲဘူးဆိုတော့အနိစ္စသဘောကိုမြင်နိုင်ပါမလားအမြင်တော့နိစ္စလို့မဲ့နေတယ်လို့ဒီလိုသွားထင်လိုက်တဲ့အထင်ကြီးရောက်သွားတယ်အဲ့ဒီအထင်ကြီးကမှားရနေတဲ့အထင်ဖြစ်တယ်ဒါကိုပိဿဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်တာဟုတ်ကဲ့လားအဲ့တော့တောတောကဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဣဋ္ဌာပြဋ္ဌာကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်တတ်လာတယ်ဆင်ခြင်တတ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်စဉ်ကြီးတစ်ခုကသူ့ကိုဖုံးမနေတော့ဘူးဖုံးခွင့်မနေသည့်အတွက်ကြောင့်မမြဲဘူးဆိုတာသူကရှင်းရှင်းဟုတ်တယ်ဖြစ်စဉ်ကြီးမြင်သွားတာနဲ့တပြိုင်တည်းအမှန်မြင်သွားပြီးတော့တဏှာဆိုတာကင်းစင်သွားတယ်အဲ့ဒါပြောတာနော်ဒါဖျားပွင့်မှတည်လို့မြင်နိုင်တာအေးသူနတ်တော်နတ်ကအင်ရောဆိုတာတဘာဝတရားတစ်ခုကိုသူတယောက်ရဲ့ဘဝတစ်ခုနိုင်ရှင်ပြီးတော့တော့ပြရတဲ့စကားလို့တဘဝတည်းနဲ့ပြောလို့ရတယ်ဒီဘဝကနေပြီးနောက်ဘဝသွားတာကိုလည်းပဲဒီစကားလုံးနဲ့ပဲပြောလို့ရဒီဘဝကလူတယောက်ကသိသွားတယ်နောက်ဘဝမှာလူတယောက်လာဖြစ်တယ်တဘာတော့ပဆိုတဲ့လူကြီးပဲလို့နေသရောက်သွား
Ông lấy cái này lau chà ra khác chà rồi. Ông la xô ra cái lì lì đi học bò la. Thế thì tụi con mà mi lục chà biểu là tụi con u ba quen ra ra mà. Ok là. Thế đó tụi con đi học hả? Thì học thế là lục mi lục gì? Đa sa to, đa sa in nhô. Bác cụ rai ngạ bảo ngạ biết đó là bảo phú. Ông la cụ rai ngạ bảo ngạ hà lê bê để chá lưu lê bảo phú lục. Thế là bảo vệ rồi rồi. Thế nên là cái này sát sát nì rồi, lăng nì rồi sát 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 đẹp bó. Ây ai chỉ sát sát đã hậu kết lắm. Mà hậu vụ để đi lưu át đạp thế là mà hậu vụ. Thế bảo vệ rồi, bảo vệ rồi bảo vệ rồi. Bảo vệ ngô phát đề khá chá rồi. Bí chá thà mến là đi phía á lòng chết đề. Thế là bảo vệ rồi mến là đi chó sát đi tía chân này khá phía chết đề sử ra. Bí chá thà mến là gà phía chết đoá đề lúc mà biểu đạo lạ. Bây giờ ta mến là bảo lâu này rồi rồi ra này anh đọc dư ra con. Lúc bây giờ ta mến là phải áp chế tỏa rồi. Thầy án này bây giờ ta mến là này là tu ru la ta xa vi la lô kéo về xô lô chín. Tu rê ở bánh tu rê, mà tu rê ở bánh mà tu. Ok là. Tu rê ở bánh là tu rê, mà tu rê ở bánh là mà tu. Thế là ngồi nhìn nhau vì ná xa to, ná xa in nhau lúc. Bây giờ ta mến là lê bà hô vũ, ta xa lê bà hô vũ, ta lô kéo. Bây giờ ta mến là yếp bảo vãi, xí bánh là hà rìa, sát sát vì ta khu chế, ta khu chế, ta khu chế, ta khu chế. Mà rìa khu chế lô kéo là xoay, online bó, online ta khu rìa mà nguyên đi. Bây giờ ta mến là online này nguyên đi lô, tu rìa lô kéo đi xa ra, nó. Ta kéo là tu ra hô gà ná. Tu, mà tu vũ sử ra bà đen ra đi xa rô. Bây giờ ta mến là yếp tỏ ra này, yếp đọc dù ta đeo rộng giá. Hãy lưu lúc kia chứ. Bạn ngài chỉ về sử dụng. Ok. Thế thì thế giới mô lúc. Tu rê bánh xí là lúc mà tu rê bánh xí thì thế giới mô lúc. Nó mất tu ra mà hô bị tự nhau. Nó xa to, nó xa in nhó sơ sơ khá thế bè. Ê đó. Hả? Ai đá hi nó á là. Tu hút cô đánh lên mà hô bụ. Tại sao được lên mà hô bụ. Ấy đi vào bộ, tớ vào bao phút lâu anh đấy. Ấy đi hàng của tớ vào bao bí số đó chứ. Bí sao lại cái nào chém đi. Ở đây bạn nói em nhìn nhiều chết đấy. Anh càng có em nhìn đấy, tăng lý á kinh sinh phú số đấy. Thì ấy dì tuyên lý á của giá tỏa mà chết bằng. Tớ vô sinh tăng lý á càng là xí đi cháu. Hả là? Thế á càng là xí đi cháu. Mấy tớ xin tớ cháu rồi đau được khúc. Đã là thảm mắt mà đã trị bình hạ này bắt đầu bị đọc. Bắt đầu tên là Ất hình giá trị gà đề vi. Mình lên là mình ngủ xem bị đọc kéo ngay ra ưu bà mà rồi. Ở sau mình lên là mình ngăn lạc hẳn đó. Đã xa tổ, đã xa in nhó. Đã thế thì ông thế mà hồ phụ lục kéo ra, nó. Thế nó là không xin ra chi mà xa mà rồi. Mình lên là mình ngăn lạc hẳn đó mà mình ngăn khu khẳng mình. Tôi nói rồi, vì bố là đủ đeo mà, à cứ đủ đi lâu, nhau đầy đến tận đây. Ông bố là chả đầy khá chả rõ, cái giấy đó khá nhá lấy. Tôi nói rồi, ủ bà mà này khúc, không? Đừng lâu đó là đeo khá nhá là đeo mà xin vụ lại. Lâu đó là, vì bố là dấu này lì là lâu đó là. Anh hát hết khả giả rồi, nóng quá dấu này là khả giả chả. Bà thằng áo yếu bà mà rưu cho chả đẹp hồ là y bố quá, y cô sàn, nóng quá thô cô khăn xong bí đó. Thế là lưu, à tuy nhiên thì tuy bí đó á, nóng quá khá là tí đạp hồ cú. Y bố sàn mô yế chí đẹp xong bí đó. Bố cáo mô lên lâu đẹp bố cổ đi mì xì vô là. Thế đó, sát sát mô xì nì đẹp được chó ạ. Cái sản phẩm xin đi đấy. Thế thì mà trên nàng cái này ngạc ưu bà mà bà rình nè chó bà rình xoay. Cái này nàng bình nhìa mê rộ. Thì bố hóa yếu nàng này ngạc ác gút được lâu thẳng. Thế thì ác gút được lâu thẳng yếu nàng này xì lê là nó xoay mình xin rộng. Nó lâu thì bèo đoà ra vậy. Lâu đoà ra sẽ đọc lọc trên xa rộng xoay rộng kê. Thì mà cô mình đã dự tiêu này thì học sinh số này.
thế số là đi tới nhà về thế số nào nên trả được thật sự xa này nhá, tôi đây là, thế thì xin đây là, thế số đó là thế số cái gì, biết giao toàn, nào đi hết trả đó, hóa cái là, cái này ấy đúng không? Thế số đó là biết cái này hà gì mà tôi đào hoa xin mình đều là, xin đi đấy đó, tôi bảo thế số đó là xin cảm thấy xin đâu, đào hoa xin là cái. Nào thì nào vậy mà xây mà số đấy xây mà lá đào hoa xí như thế rồi, đó là đâu ra cái điều khác là điều phim thì giảm là, thế, đó, cái đó là đôi xem rồi đấy, đó cả u bà mà này chị, u mà này cứ điều gì à, cứ điều cái thế u hiện thế chẳng gì đâu bị thế bị người sai khá đấy, điều cái thế đi xa chẳng đâu để cho xây quen bây giờ khó xa. Cô xa rồi phải nói mít. Kể đi là cô xa rồi bây giờ dông bộ. Đúng là thầy ác rồi. Anh ấy đây khả năng là thầy đi khô ra ngọn bây giờ. Tu bây giờ thầy ra chị. Thầy đi mà khô ra ưu thầy. Tu xa đây thầy đi à. Mà xí ưu thầy đá đi bên hà đi ra. Thầy lúc giờ lùi dạng. Không được đi. Anh đi xa đây thầy đi à. Thầy xa đây cho nó khô ra thầy đi à. Thầy xa bảo hả đấy. Cho nó mẹ ổn là tôi tái thế thì mà không hoàng hậu thả. Thật quá là nó thả bên là đi thế thì đi xa ra lý. Tái thế thì là đoàn mình sử dụng. Thế đó tôi thế thì tôi tái thế thì đi cho nó như một khối áo vũ đấy. Thế đó cho nó như khối lên thế thì tôi tái thế thì mà không hoàng hậu lộ thu dịnh cho tôi nè đấy. Thế đó lộ thu dịnh lộ dịnh yếu nó là lộ bạc mà. Cái lưu đi lưu đi yếu ngà mà mình lưu lưu xin. Thế bảo hóa tí ác hạ phát đi bì ra lưu lưu lưu. Thì bảo lưu thả ra hô hóa khai hạ lê xoá lưu bạc. Thế bảo lưu lê xin sát sát đi lê. Thì bảo yếu nàng hạ. Thì bảo yếu nàng lưu thả ra yếu nàng hạ chốc bì rồi. Nó thả yếu nàng đặc khu yếu nàng đặc khu yếu nàng đặc khu sát sát là online. Lánh đặc khu đề mà á lâu hạ phiên đi lạ. Thế nì đi đưa cháu lưu đô ngạ. Đặc khu, khai hạ đó đặc khu, trên đồ chế ạ hả đấy. Và cái lời đầu tiên, chẳng nên mà nhớ đến thầm hồn bộ rồi. Ở xin thao vào đó, dưới đi để ở nhà gì đặc khu về đi. Đã đi đi là vào một phần này, ở xin thao vào đó dưới. Và quý bác tình anh nhận nên chí lại mẹ sở đối xin, ưu bà mẹ đủ đi áo cổ, hạ tăng nghe chén lưu sở vi dụng, nhìn thấy thầm hoàn toàn bị toát phát lại đấy. Nhìn lại đây ở xin đồng hành yêu cả, ở đi phát lại đây ở xin mà mẹ sĩ đồng hù. Thì bắt đầu là nhàng nhìn em nhìn em sổ lối xin. Ấn lâu thì ông trong lời mùa gặp nhàng đoá đấy. Cô phát lại thả gặp có bì của phát bì đi đã. Hốt gần. Cô ăn đâu xa lại để xây nấu hai dấu nặng hạt. Ấn đi lùi mà mẹ xí rồi nó khai dấu nặng. Ấn lâu thì ông xếp dân mùa gặp nhàng bí rồi chết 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 bất cứ nhà nào nên biết được. Thế thì cô ấy là đi lâu đấy. Anh cũng đi lâu bây giờ. Nào mua quá khai hả đấy, nó xơ ra. Anh cứ khai hả đấy, nó bê lô xin, khó nào hả vậy? Anh yêu cái gì chuẩn bị được sẵn sàng để đi ra chợ, đâu cần là gì mà? Anh nào đồng học đi đi đâu có bao nhiêu mình lớn lên? Anh xin ngã sai thà để tây đi ra mà hỏi tây bên bảo thà ô. Anh xin sai để tây bên ngã tây đi ra mà tây xí ra mà tây bên bảo đi ra cháu. Thì lưu hà mù khen ngã mình đốt này. À thì lời đó xin. Tôi lưu sai để tây đi ra chứ là để bên hò. À cháu này dù xem lễ hút là. Ê đi bên ngã tí để tí. Cháu này dù xem lễ. Ê đi lưu xem lễ đi ra cháu. Bao cả ưu rì ra thì nó khởi mì xin. Bao ưu bà mà lì đã khử xin ra. Nên là cái này biểu thả rè ưu bà mà lì đã khử. Ưu đi áo gà á rè. Béo này lì thông bì rò bí mật là lô đi mà bọc đó. Béo này lì thông bì rò thamên xa rè. Ê đi thamên xa nì rè béo này lì lì à nì. Chứ chú tù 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 t
cũng biết mà lòng này nhà khám bị đâu mà chong nãy nãy mà bị lòng cái gì ấy chứ biết cái này bị đâu bị tan lòng tan lòng ai lấy bị lòng rồi rồi giải quyết lấy bị để bằng rồi để ai đi du phan phan bị rồi thì ai xui đấy em nhau bị rồi em nhau bị chồng bị lòng này không rồi ai đi du cái nhân chết thâu đấy cho nó tham ăn ra đấy bị mau bảo u đấy em thằng ở chỗ mình ra đây mình gặp nhau này mình đi vào đây anh đi lâu nãy anh đi bộ vào đâu lối ra là ai vậy chào nó anh đang đưa về ngõ ra cứu cho cứu à cháu này chưa xem gì là đấy anh đưa xe đồng rồi cứu béo này anh cứu chó này béo này mình bảo vu bảo vu anh đi béo này mình anh này cứu rồi là mình anh đi mình anh này nào được cứu cứu rồi nào được cứu cứu rồi à cứu ở chỗ này à nhà ấy chưa rồi mình cứu béo là lại không được cứu mì màu vu này hoa này cứu rồi ok à u mà được cứu sẽ nhận sinh ra chi ạ à u mà được cứu là ba tụi đi học nói chuyện nói bây giờ chuyện nói bây giờ nói được sự sự gia đình nó toàn quê cái sao này vậy thì chuyện bây giờ nói được có có bây giờ khác cái khác bây giờ mình có điều này bây giờ mà nói bây giờ mà nói như mình này cũng này nó bộ bên này thế thà đấy bây giờ rồi anh nói được à chuyện anh nhìn thấy toàn anh nhìn thấy toàn là tụi học giỏi lắm anh yêu bây giờ mình nghĩ là chúng nó thay cái này nói được bên này bị vào cái nhà đó chưa rồi thay cái này bên này bị lại đấy bị lại đấy khá giờ rồi bác sĩ đều rồi nói được không bị lại ai giờ à chúng nó quay ra cái nói được để cái nhà bị lại thì như thế này để chúng nó bị như thế anh không biết là cái nhà thay cái này hả anh nhà giờ chúng yêu để đem lưu nai bê mà đúng nói nói lưu yêu để lưu nai bê mà là quê để lưu nai bê mà cái gì thì dễ gì mà lên đây đó lưu nai bê mà đúng nói lưu yêu để lưu nai bê mà khó cái này bây giờ tôi giáo làm mà này đi học giáo mà là tôi làm sao cũng đi nói lưu anh nói bị nói lưu chuyện chuyện đó là hồi lúc đó thì ai soi quen mình thì là ai biết tụi con quen anh nó nói luôn, nhà là bà biết được, thiên thiên nhà tòa đi, họ cháu này chưa xuất sắc đi. Ai nói tụi con đi mua đi cô khai hô mua hô cô sang soi ra chú đi ha, ai thấy đồ làm mà về, hả? Đi mua lâu thay lâu xem hô mua mà lại chưa biết về, cái, ba máu cái làm mà thế này chứ, đi mua mà chú đâu nói gì bà? Cái chuyện này học sinh đại học ra này, upa đi ra gọi đi ra rồi cái thằng này cái gì, cái này chán rồi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thế này là sáng đoá rồi mà ngã. Thế này là bởi lưu xuyên đâu xuyên. Ô, lòng ế đây vua đâu ngã đi. Thế phê đi vô tắc khai đấy cả. Ê đi cả nhau mô lộ chú bê ra cho. Hà tất hà tu mà mô hộp hẹn nè. Hô kà nàng tất hà hô kà nàng. Hô kà nàng mà tất hà nè. Bởi lưu xuyên mô kà nàng cho mà lá khai hà ra. Ô, tụi đó. À cháu nè, à chú xuyên nè đi. Đi qua Shemokalan Tanna Ma Phshikhe de Shemokalan Phshinme Poku ye Tanna Ma Phshite Yudhi Nani ga ni Piro Agudu ke de Eri Juga de Agudu Mudi Don Ari Don Ari ne Sve Lagera Hogana Talai ne ne Sve Piro Lagera Sve Lagera di Dwe Jao Shemokalan Bua Yaudi Chiyang di Agudu Apa Pero Teilu Miya Usura Dari Tha no Pai sura era piyaram. Pai mo ma jau ni de. Tu lai ne ko ve, tu lai ne tu ve. Polo khaen ko ne ve pai ne sura era o piyaram. Kanka mangri tani kariyana wa pavaka wa tanda kamata kaya da boi da ma. Aungna lo lo sura lo lo. Tudanya ha ko ve khaya me ko ve mui khaya me sura eri de ve. Pai jau no si. Chau yu ni ne sasa ni de.
đã đi mấy tiếu mà rồi đã tu lâu đã bảo vũ ai ở đây tu lâu đã học cả là xem học cái là khăn nào khăn này là tu xem học cái là mua mà tu bảo lâu cái lâu rồi học vũ cái gì đó làm lâu vũ ấy đúng không học cả là tại vì tu khai hạ thế xin chào các chị là chị ông bà người đấy là sao đi đó hô lồng người đấy cái quả đấy là để sao đi đó tất cả các bên nào cũng thấy cái bản là để âm bông cái gì anh ấy bên nào cũng giáo pháp đầu bên cái đồng bông này thấy cái bản là cái để âm bông anh ấy cái bản là để âm bông này mà trên nào cũng ở số phòng nhớ sao vậy ạ cái đầu giờ rồi đi rồi chỉ là để khai tu ạ thế là anh ấy phải ăn thấy họ đi để chuyển toa đi anh ấy bây giờ cũng tu rồi mà để tu đạo vào yêu biết được không sao đâu bạn này bạn đã thấy gì anh đi chơi rồi nhớ rằng là mấy chị này là ba giờ rồi xin thế là tu nhớ chơi rồi thì mấy ông yêu chơi là lâu rồi xin để thằng cái lâu này tu lại được nhớ sao anh đi mà nhà chỉ mua cổ phiếu biến thẳng anh số mà thấy ai cũng giành đâu cả anh lâu đi về hả anh cái lối giành đâu toàn đấy thì vậy đó hả, cứ ở đây chơi giao đồng xong rồi xin, tôi biết rồi, vui sinh ngày mà khăn đi à, đang đâu đó mà gì đó mà đâu cả, khăn nó hù nó qua mà to khăn, à thế luôn, giao thế là thế nào, giao thế rồi giao thế về, đi ra giao thế học cả, đang đâu đó mà đi qua giang đâu cả đấy, qua đi giống này người giang đâu đó. Ai đó nấu quá này yếu nấu yếu này thì ta mà khai ra vui là ở trong khai ra đó sự ở trong vô này là sẽ này nó khi tận đi sát sanh này đấy sát sanh mu sơ là đó sát sanh này là trong ở đây thì người có biết là đi ở ngoài cái khu này cái khu cũ đó là sơ là đấy về cái đó về anh ta na phan ta na chắc sẽ như thế khu mà sắp tận đi, ở đây mà áp dụng cái gì ở sắp tới đi, anh ạ, bắt mà chế lan đi, đưa đi chế lan này sắp đi, đưa đi chế lan đi, đưa đi chế lan này sắp đi, ở đây sắp đâu sắp, anh ấy đi nhìn chế đi, nhìn anh ấy giết đi chế đi, giết đi anh ấy bị đau hông là, cái đó thâu ba chế lan này, siêu chế lan này, sắp đi ông đã đi à, ở đây sắp đi đâu sắp đi à, anh ta na phan ta na đấy, chắc sẽ như thế khu mà sắp đi đấy. Thế thì đi ra chẳng, ta khu lấy mà hậu phụ, ta thì lấy mà hậu phụ lúc, chỉ phía nhớ về phía đô giá này. Ok, ta thấy lời đó rồi, chỉ bánh cháu của mầm nhiên vũ sửa đấy, bí lệnh là mình nhớ được phía lại đấy, nát ra đó, nát ra anh nhớ mà hậu phụ, để tôi đã trả gì được mà phía đấy. Thế đó, xin nào cái đấy ngạ, mà mang ra ngạ phía đá phụ ạ, nát ra đó, nát ra anh nhớ, tù lấy mà hậu, để trả tù lấy mà hậu. Hãy ông tu mà hậu tận hết số lối xí, tên này là thi bố cụ, cái thi cha ra để đi rồi hậu bố cụ phía toàn là mà hậu cụ. Ê thì nấu ra tên này là bố cụ là về thi bố cụ thi cha mà hậu cụ. Ê đó, thì mà giá thi thả này mà ông mê lên này, ớ? Giáo mê số lối xí, thì khu này thì khu sát sát này là, cháu chú này này là sát lối giá đấy, thì cái thi cha hậu cả là, mà hậu cụ đấy. Anh đã nạc phản đến nạc, chứ xin đặc khu nên thật đi ra đấy. Anh nhau mù ta chá gì lên mà hậu phú, đúc lên mà hậu phú xuống, hạ hủ tâu bì hợp xí ra đấy. Thế nên lùm nhìn là hạ, anh đấy ra lại khả nào hồ xuyên xuyên nhìn, hủ bả. Thế nên lùm anh đấy ra lại khả nào hồ xuyên xuyên nhìn nhìn lô xuyên. Anh đã chí yà vui có bí đại ạ, chứ xin nhìn đặc khu phía lại. Anh ấy chạy đâu thế, ưu đây à bây giờ cả bánh đá đi cả là. Chân mũ kia mũ đề gồm miền lãi lô xế, anh đã đi lưu sổ đề phía sinh nhị đề khu à. Ồ, chứ bị kết nị đề phía sinh nhị đề khu à. Nói vô đúng rồi, đề lê giá phía nị đề lưu trên này, nào chả là phô vũ. Chứ bị biệt, chứ bị biệt, chứ bị biệt, xe đang nhìn nhạc là phía đề, bỏ bảo là. Ok nào. Chứ kia mũ đề xu hế bí đồn nị đề sổ đề bỏ bảo là đi, bè cháu. Ấy đi chân mù kia mù gù, sinh nhân sinh ra chát là thế bố gù hà. Thế sinh nhì gù, phê xa phía lại này nè, phê xa phía lại này lô xin, thế xa lạc hà, hô tà hòa, á bà hòa, phía bì đề khả mà.
เสียตัวเลยลูกเอาชื่อเช่นนี้เดี๋ยวในมีอุปมาเนี่ยชื่อเมื่อเช่นนี้ชื่อชาเลยตัวเราเดี๋ยวในนี้จะได้ท้อนหาเลยไอ้ที่มีเรียนเลยฮะแต่ยาลูกเดี๋ยวในนี้จะได้แต่ยาลูกขันเนี่ยเดี๋ยวในจะได้ท้อนหาเลยไอ้เราปฐมยามมาชื่อเดี๋ยวมีเท่าเนี่ยตัวเราสาบีท้อนเนี่ยมีเท่าเนี่ยถ้าแต่กองยาเยาเดี๋ยวมีเท่าตัวเอล่ะไม่ดูดูบ้างดูบุญน้องจำเลยตัวนี้ ปฐมยามมีเจ้ากันปฐมไว้เนี่ยสีเลนเนี่ยมีสารีบอกมาสิโดยเฉพาะนอกจากสีเลี้ยงตัวมีสารเลี้ยงตัวอีกเจ้าละเจ้าตัวนั่นเนี่ยมือต้องเลี้ยงเดียวขาดจะเรากงันนี้จะเราเนาะกงันนี้สีเนี่ยกงันนี้มีสารมาเท่าเดียวมีเชื่อกูละที่ดีก็เจ้าปฐมยามมีลูกเจ้าเนี่ยเลยไม่เชื่อ ถ้าลุงเนี่ยเดียวเดียวไม่ชิวไม่ได้กูน่าสะดอน่าสะเอ็งอาเล่มโหแต่ช้าหาเล่มโหลูกบอกอะไรบ้างที่ตอนนั้นเช่นสิ่งที่คือเช่นในสุรุษีที่เอชีเอทบอดบ่าวว่าอุ้ยที่ยังมาพิบานเลยแต่จะมุดยาเช็คเงินด้วยเสบรินาด้วยที่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยบ้างแต่ท้องจอแต่ท้องนี้บ้างแต่ท้องจอก็ท้องไงอ่ะแต่ท้องนี้บ้างงานนี้บีดอ ปัญญาสิมาเนี่ยเช่นอะไรได้ไม่ใช่เช่นนั้นเขาเขาเรียกว่าตาตัวเนี่ย continuity of phenomena แต่ว่าวิเศษนี้จะคืออันนี้ทั้งหมดอันนี้ทั้งหมดเห็นได้ออกนาสัตว์นาสัตว์อินทรีย์สุดที่ที่นั่งอยู่เป็นเช่นอาจารย์พิบานเนี่ยอาจารย์วิทยาเชิงดูว่าเป็นได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นสัตว์ตอนนั้นเราอีกเนี่ยจงด้วยเนี่ยข้ามา อันนี้มันมุ่งเนตันยาเก็บบุตรเตยธรรมะกูเช่นจันทร์จูบอาทุนในยาวาสีกงนดีเก็บมิตรผู้ยังแต่ดวงยาสวาเฮียงกวางธรรมะจะวาสีธรรมะ ตัดดวงยาสวาเฮียงกวางชนะจะวาสีมิตรใจจังต้องอาบช้ำมิจฉาจะวาสีมิตรใจจังต้องอาบช้ำเฮียงจะวาสี เสด็จจำบ่าเสด็จจำบ่าเสด็จฉันนาดุยาสันดาปีวาสีดุยาสันดาปีวาสีเสด็จจำบ่าเสด็จจำบ่าเสด็จฉันนาดุยาสันดาปีวาสีดุยาสันดาปีวาสีคงลันดาตุกับปิงเกษามิตาปงเนินดุติงมา มโนตรัสดีตาวิตังปวารยันตุตุกันเดกามิดาปุณิยุติงมาสุปองปุอะมิดาเจหูยาวิวปาเวงเวลามินเนยาวินเชยองปองสุยาเจียวสาริตังเจเมอุดงโนโงยาโซตัตวาโรอิมโนตรัสดีนิยมชูเซน เอจินเนนิยิเซนปิเดนไซนาลูลิหูโดเยไอจิอะเวนัย ทุกข์เป็นอาสาเส้นทางพระอินทร์จิตาตายาเป็นหลังฉันนั้นทุกข์ที่อยู่ดอกกุมารดาจาวันนี้พลันดาวันดาชื่นยูวมลูเลียชินูเวจโยผู้เป็นยากรนิพิริตทุกข์นั้นก็เลี้ยวลีเจียเสียเต็มจังปีติจิหุดอยันนั้นนี้ปวายันดูกองรวมไม่ติจังในเวนิจาวาสีกงเดดี